Oke, kembali lagi bersama saya di channel AS Group. Dan kali ini kawan-kawan saya akan memberikan tutorial cara pemasangan fast connector fiber optik yang baik dan bisa benar. Untuk itu langsung saja ke videonya. Cekidot. Oke, untuk kali ini kita menggunakan kabel FO 1 core dan 1 seling. Ini untuk percobaan aja ya. Langsung yang pertama-tama kita kupas dulu kabelnya. Ini kabelnya 1 core 1 seling. Kita buat yang ujung dulu guys. Nah ini kalian kupasnya yang ini kita kupas menggunakan ini guys, alatnya FO ini satu, dan kupas kira-kira ini sekitar 40-an cm. Di sini ada ukurannya. Kupas, kalian kupas dulu guys. Ini kira-kira 1 ras gini, kalian kupas. Nah, ini kita semprot pakai alkohol ya guys. Kalau ada tisu kita ambil tisu dulu. Nah, ini tisunya ini kita lagi. Nah ini pakai tisu ini biar bersih dan langsung jadi ya guys. Soalnya kadang kita gagal di sini kalau nggak pakai alkohol. Kalau nggak ada alkohol bisa pakai pencegah COVID, hand sanitizer. Nah terus langsung kita potong ya guys. Ini di sini. Baiknya di bawah aja sini. Kita potong biar hasilnya bagus. Kita cleaver namanya ini. Kita cleaver. Nah ini satu. Sudah kita cleaver. Lalu kita masukkan ini fast connectornya. Ini yang manual. Ini enggak kita splice. Nah ini udah. Kita ukur kira-kira ini udah masuk di sini. Kisaran 1 ras juga antara ini apa namanya? Antara ini sama ini ya, diukur aja. Pemotongannya segini gitu. Biar dia langsung masuk dan langsung jadi dan pas di konektornya. Nah segini. Ini ya guys, lupa. Kita ambilnya ini, pasang ini dulu. Nah, guys, lupa guys. Pasang dulu. Ini kelihatan ya. Ini kita masukkan. Nah, ini kuncinya pas lurus gini. Kita kunci ke depan. Udah guys. Nah, setelah ini langsung bisa kita coba pakai senter guys. Dia tembus atau tidak. Ini udah tembus ya guys. Nah, ini udah tembus di sini dan hasilnya bagus, tidak pecah-pecah, tidak pudar. Ini udah oke guys. Nah, untuk selanjutnya langsung saja kita pasang ke satunya ini. Nah, biar akurat itu langsung ini dimasukkan aja ke HTB, terus nanti pasang yang satunya ini ngukurnya langsung pakai HTB, nggak usah pakai senter ini. Kadang soalnya kalau pakai senter kayak gini nggak bisa akurat antara DB senter sama DB HTB kan beda. Nah itu. Jadi untuk pemasangannya kita langsung saja masukkan ke HTB-nya. Terus nanti kita buat konektor ini, kita ukur pakai OPM
pakainya HTB, langsung HTB, colokan satunya. Oke. Nah, oke, kita langsung masukkan aja ke HTB-nya guys. Ini satu. Nah, ini yang HTBA ya, HTBA. Kita untuk buat ngukur yang satunya ini, ujung satunya yang sini. Nah, oke, ini yang satunya kita lepas dulu. Kita buat konektor kayak tadi. Kamera turun guys, turun. Nah, ini kita ukur lagi, kita potong lagi ini FO-nya. Kita masukkan kira-kira 40 di ukuran sininya 40. Nah, udah, ini langsung kita potong kira-kira 1 ros tangan biasanya saya. Nah, ini terus nanti kita pakai alkohol hilang guys. Nah, ini langsung kita potong pakai cleaver ini ya guys. Ini namanya cleaver. Kita potong. Oke. Bentar-bentar, ini langsung kita potong dulu dikira-kira. Nah, segini. Oke. Langsung kita, biasanya ya guys, cara saya itu masangnya gini. Kita hidupin OPM-nya dulu. Oh, udah ada. Nah, ini kita hidupin OPM-nya dulu. Kita masukin sini. Nah, ini kita pasang di OPM-nya guys. Biar kita nanti bisa dapat berapa, kita bisa kira-kira berapa dB yang kita dapat dari HTB yang ini. HTB ini yang ini toh, terus ke sini misalnya pasang jauh, langsung ke sini muter, terus dipasangkan ini. Nah, ini OPM ini untuk ngecek HTB yang tadi itu. Nah, jadi kita langsung konekan apa namanya, kita pasangkan begini biar kita tahu dB-nya berapa di ukuran 1310. Nah, gini kan udah kelihatan. Ini kita lihat yang paling kecil, kita bisa dapat berapa? 22. Harusnya angka 10 ya guys. Ini coba kita cleaver lagi. Kita potong lagi ya guys. Biar dapat kisaran 10. Kisaran 10 atau 15. Ukurannya 15 ke atas, jangan sampai lebih 20 atau 21 kalau bagus itu. Nah, ini dapat 17. Oke, dapat 11 guys. Oke, masuk 11 ini. Nah, kayak gini ya guys. Cara mengukurnya biar kita pas. Ini dapat 11 dBm. Kita di angka 31310. Kita ganti dB nya juga sama nanti. dB ini kita ganti 12.
tapi kita biasanya pakainya yang 1310. Nah, ini untuk ngecek FO nya cara masang FO nya yang baik dan benar menurut saya ya guys. Semoga video ini bisa membantu. Ada pertanyaan dan saran kritik bisa komen di bawah. Sekian dari saya, semoga video ini bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.